servisu governu dasia atinje ona loron 120. Iha loron ne'e, la'ós atu halo remodelasaun, maibé atu arruma situasaun sira akontese iha Estadu hodi atu hadi'a. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu dehan, kona-ba kestaun ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru, hanesan membru governu dasia. Ko'alia ne'e normalmente tanba ne'e kompeténsia Exelénsia Primeiru-Ministru, tanba ha'u mós faz parte iha governu. 120 dias ohin ne'e, ninia substánsia loloos ha'u hatene ba imi ne'e mak arruma hotu situasaun sira ne'ebé ke akontese iha Estadu nia laran ne'e, tanba ha'u ba oin la'o. Nia dehan públiku nia hanoin karik iha loron 120 atu ezonera ka halo remodelasaun ba governante sira, maibé lae. Governu dasia nia hanoin atu arruma hotu buat hirak ne'ebé mak la'o iha kada ministériu hodi haree saida mak sei iha hela impedimentu ba dezenvolvimentu nasaun nian. Guilhermina Franco, STL News.